aito murombera muno rawari msionya kiwes Martin kiongozi atetigere nyuma kwa rire mantu jagio tongere bobwero burabo kujiro kagitene gaka county ne miro akiure mutumanto ithingia wona athongero bisine ntuku ya rojo nyuma ya kunyuzo muma atigire agutwika gitugi kyangwataniro county ne ya miro na nkuruki kutegera mantu jegie aritunguge ba county barako kagita fedrito bakinyirwa abakuku ijere eriuga andeka kioneki gyaku na ntemo inene ne kenda inyamogei ora okogea omba kona kioneki gyaku atukugwirwa narwa turi antu bamero na tukela institutions chionde ira tunenkere akia mero nebwega tukela all our gallant soldiers barabaro erete uru bwa mero kuma MCAs kuma senator wetu mukathe senator Kadhuri Muronge kuma opinion leaders ibwega marekanera na ntunarwa twena gento ya kugwererwa itokuga mero is truly liberated. Our incoming governor mutumanto ithinkia turendo kwera ogwe mero yonthe ne kunande kuma MCAs bonde anto 69 ndene assembly hamana speaker ana baubonde ibaku mero yonthe baraba kuringire kura baraba ta kuringira baraba rago supporta ana baubonde ni baku. We want to see a Meru united. We want to see everyone united in a clarion call. Scatter none, gather all. Ito kwenda kwera our president Mukathe Dr. William Samoei Ruto and his deputy Professor Kithure Kindiki na ndego tena muntu reo hokwathura na njuri njeke hokwathura na kanisa hokwathura na artist hokwathura na ini hokwathura na everyone. The Mero is decided. The Mero hena mutongeria ugwetwa His Excellency Reverend Mutuma Toithinkia ito kurombo gwatithania kwambiria MCAs the caucus ugwatithania kuma all the elected leaders inkwenda kuona bwenywa chai inkwenda kuona bwe foster maendeleo na inya twekwera president karibu Meru because now Meru will be speaking in one voice. Because this is now the Meru we wanted. This is the Meru we were dreaming for. This is the Meru we were yearning for. President wetu karibu Meru. Karibu Meru nikenda na debatu tuomba kugwata Kenya. Ituratigeri nyuma monona maendeleo. Urenda barabara, urenda roje, it is the high time. Meru ekogwata uhuru na tuligwa buruburu jeka twethirikarene na tukaigwa kapisa. This is the time kinyaka thani mianka ere na nusu tugaitira Meru ngugi. The other thing kwenda kwera His Excellency Mutumanto Ithinkia ni manto ja staff yetu Meru County hana barea bamwe baretre depression na ntuba kwinye rwithirikari rera ryo ito kuromba ombe kwa na bara rugo ombe kubaga space gagwita ngugi an enabling working environment, an environment that is favorable for any civil servant, any worker in Meru County government. Na igweje kagwitira thirikari ngugi ije thirikari yongwa, give them their dues, their per diems, ibaigwe nja chiao ikoliva, ibaigwe nyabo ne itingogi. Athinjiri kuma mwiriga Joy Gembe nibethirite bakithithia kigomano kia maromba kiumia giki kurombera rutere ruu na nkuruki nibajukitie kanya kwithirwa bakiregana na mantu ja mathuku kana mitugo iria akurukirwo ni kagita iria yumonekete gutabarikia ntere iji.
seal this commission with the blood of Jesus. That unity would be produced in this body. Ngwatanĩro yatũmĩria abakuma Nteto Egembe North na rietwa Egembe North Pastors Umbrella ibaretete mũtũmĩria kuma nthigũrũ ya Amerika ũkũmenyekana ta Evangelist Hope Chris nikenda thinambe na kubagwatia andu aya kuromba nikenda abathinambe na kwithirwo kwina thiri Nteto Egembe North muno kumania na gwamba abwandithia babwithiritwe ebukithangikia akariba Nteto ino na arabakuwa kinya nyuma ya ntumĩri ya Nteto ino Egembe North bakathi mwanka Samburu nikenda kuromba guntu guku nabo antu ba Samburu barekane na gwamba abwandithia ikundi kia INPU imungano ya pastors na manto yala twenayo ya iraitawa holistic gospel. Holistic gospel ne kuwa twawatane tugenda kwaria manto yakonie maisha ya antu betu ruterero yala yakonie their social life manto ya uba affect welfare ya wachungaji mathina yala bacemana cia nayo twacemania twekira inya rira omwe wetu aracemania na gantu twatethani in one way or the other manto ya economical development kurutana antu betu na ibo nto twene twanjerie kundike kenda tumbo eta mashinani na itokuwa twena mubango yo eta kuliongera kinya pastors ba Samburu kere nara antu bara bauma kuia ng'ombe bageyo tuthangikia twenda gweta kwaraniria na antu bara tubere mantu yaba kuthithia tebui no ntu ibauti aboro antu betu rutero muno kenda tumba kwitithia Egembe North na mbere netia no ntu bakwithira kwina mathina ya maingi especially no kuona kwina mawamba ya maingi ya ng'ombe yara ya kuiywa ni aturi betu ba Samburu na Turukana na turi athingiri ba Murungu iturombete muno kenda mwathani amenyethia antu bara ati wambe ubui na bareka gutwiya na kuraga antu betu na pia itukuona kwi mathina ya maingi yakamatite antu betu ba Egembe North. Atumĩri aba baende bakiuga ati mworoto wao ni gutigira antu bakuthinambe na kumenya Murungu nkuruki bakiromba kinya aciari barutane ana abao wamwe na makanisa kurutana ana mono bathinambe na kwibanda kiri Murungu. Twina iita riega muno ria kurombera nthiguru na kurombera muongo wetu jwa Egembe nikenda mantu yara ya utu affect kana mantu ya utu cumbura igitenere mwathani ayayukia inkwira Murungu ibwega nontu mantu yara yathithikite gitari ija kuoria Nteto iri ikarite ithukite ndene ya nthiguru yetu na muno Egembe thina iria tukurukira uria atumiri wa Murungu ndene makanisa itugwita mbere kuritana makanisa ati ana betu ibamenyero bwega bathome ithomo bwea na tukani antu betu ana betu meya ya kumama twana twali na tuiye batiurene na turikari athingi ba Murungu kinyaro ringi itukwari na makanisa yetu nonto kinyanto akuru ibaite bakuchwa ana babethi bakumama nabo itukania meya ya nonto yaratumire Sodom na Gomora ithwa antu betu antu arume tureke na meya yo thungiri ya kuwata anabani ni Kenya kuma Egembe North Petan Class Chabari Tunambere kurumira Nteto chetu nchokerete nyume kaita gate kuraja. With our Father Silas Mawira, the chairman of the Diocesan Priest Clergy, the chairman of the Liaison Committee, ya Batri Bameru, religious priests and women. Kanyene kamukale musikabu wetu Salesius Mugambi, nikubuwata ugeni na nkero nyingi, ndene ankunurano ya musikafu wetu Weru, Bishop-elect Mosinyo Jackson Muruwara, ilekethwa indene akeni ya Kinoru Stadium, tariki 19 kwambiria thainya chiongwa negatongerwa ni the nuncio His Excellency Van Megan irekambiria thainya amona skabu wetu bonde ba Kenya ribo watogeni buinde bugwiranirwe na batwi bwinanire na batwi burombanire na batwi nikenda Dayosisi yetu ya Meru idharimika ndena kiewa kia Baba Mukembu Pope Francis wa mbere ndene ya Dayosisi yetu ya Meru na kanisa yetu ya Catholic ya Kenya.
Tukugwate ogani Imperial College of Medical and Health Sciences ngogea undagitare yamba area wamba kumenya kireo kwenda kuthomera kenda gitane na kiroto giaku. Our main objective is to offer transformative and relevant medical and health sciences courses. Bowi boma shukuru enjaga ya undagitare egitaga ora college chionde cia undagitare batiko gita kuthuranira ritwa kenda bomba kwa ajie motungata ja mega na ere enjaga buru egatara ritwa gutungata ajie boega ntegorone yonthe. We are producing quality graduates to serve Kenya and Africa. As a student in Imperial College, I enjoy several benefits such as using the advanced school library, which has several course books that are required in the field of medicine. Kiu kiongwa ni kio kethiraja Imperial College of Medical and Health Sciences. To kwa guarantee ugakenera gukaragwa kweja. Kuiritaniria kweja na motungata ja maririte ikio kethiraja. Uteko ringa ndari. Tuenda gazera mega kire ritobeto kenda batethenika kwa mandagitari bena mwanya na bakuorotwa. Imperial College of Medical and Health Sciences is the best medical college in town. Join us and enjoy the best. Ojokane bo mweri jo ethato ni bwetete na mbere. Itoko gwato geni. Nonto wa manto nkoroki aranire na tuko kurokira 0719 223 223 kana wandike email kire admissions@icmhs.co.ke kana weta kire www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. In Lumumba State, hustle is survival. When a loved one's lost, what is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Tana mbere kurumira Nteto cietu tugicokera kariba nkuriga kuma KINYUA nari nibamenerete thirikari ya county no tubakubatejanira kiremantu ja gukone barabara bakimenere mono MCA wao morogocho bakiuga kinya kithire bethirite bakimukinyiria masata gukone barabara iji atethirite akibaretera utethio barite kagitaga kwithondekera barabara iji bari bongo atora tugutarirwo ni gakimutege. Akariba nkuriga KINYUA nari na mono barabatumagira barabara ya kuma kwa borichi kuthibwa kiangawa iba kutheti barabara kuthukanga nterino na bokuteyanirwo na atongoria bathirikari ya kaunti amwe na thirikari nene bakiuga mona kwithirwa baira matheta mao gutire muntu no mwa bathikagiria aja turine barabara ira yumete KINYUA kwa borichi ya kuruka etera kauru skuru eite mwaka kiangawa na barabara eje ukeja kumitaga ara turi rai batu twatinda ngugine eje na tena aru ake tukarite ku batu tuonele jereje tukaraga kuchumira twingwa ndontu atongera watu athurire utemutongere kinyomo ina rwetu tona batu ega tuchitanirie nontu batu tutoteseka bombere ntura eje ntura very productive ntura eje ne itampoka nyinge ntura eje ne itakarate nyinge tore yetu ne kameria ringe nande inatubindi tukamateria tuikie kuraja kenderia leto rikwa so naru atori bone ibwega twinze matumanwe kumanzaka ale ekoro na koro tumetwinze ma kenda thirikari igwa kiriro getu barabara iji ititegairwo ni atongeria nande turigara batwire tuiba administration iriku batu tuyakariba KINYUA na reward na tuiba county ya Meru na tuiba constituency ya Buri itugu expect nontu atongere bau bembere yetu au itu no bo tudurete na tubadurete na kura cietu bomba gututedia na kenda tumba kuthite barabara eji twina interview binge muno biumairwa gukurukira njire twina production area nyinge muno eguru naja twina pempire tuli ma twina mingau twina mpoka karati na njire ikari ojo bukuona ikari. How will it be possible? It is wrong. Kweja kwithwa na tugiaka tutikuona rori cho turetera mithanga tukienda mantu tukileta bioni twigura mutindo bikeja
bigakwira na bionde Jariria mwaje wetu ajua monorogere nendeje itogeja thina nene mono no ntutumuikaia mwankara bwatika kanduka kwendukere agwe Mr. Gikunda nio tugiangaia mwaje kenda ajo kwibikibiki kana kenda ajo kwingari kana beto bena ngari mono lakini itemenya gwitia ja nande mochieja tikagitira spring njirene na itwikitie nyakiriro getu kimanda muragocho rira njirere njawa batu twatigirwa tulichigwa tukalisha antu ba imigingo wetu maiga ija tulemerete na kariba nkuri gaiba chiuma iria mono kwenja njira amwe na bobo no abakwenderea kuromba tongoria baba bona kana no abakaruthirwa njira ino ibabwerete kuigwa mbuye yetu pamenya ora batuthitheria njira eje na tukaigwa tucoketie nkatho muno barabara aje itebu iburu itukarite tukirira na tukiuga thirikari nije tutegere nontu batu we are not a lesser people kinya batu twina mantu jara tukwenda kuthitha gukurukira barabara iji ngarombaga mheshimiwa wetu ura twathire na kura mandamu Morogocho no mwe ura twathire na kura na nwe ka MCA wetu antura iji itukumuromba tafadhali kia ona kana gantura iji na kana ka nari kirua nari tafadhali na ciumiria nari ari eje one eigwe kiriro gikigietu tondu batwe turi antu araja kuma gicigo mbunge kia Mburi ngiripotera Weru wikendi niukambitaga ki Mutegi Rangirwa East African Grain Council ibekite gikaro kia mwanya kaunti ya Tharaka Nithi aria kariba kaunti bethiritwe bari na kagita gake ga kuthoma gutarirwa mantu jegi ura bombi kia kwithirwa bagika mbeu ciao bobwega Mati Mugambi gatumenyithia magana mari mindeni ya kaunti ya Tharaka Nithi ndibagunikite na kithomo gia kindi kithomo kiegi urimi na nkinya urithia mwanya kiri urimi thomo kira kiretetwe ikiama gia mpindi gia East Africa kana Africa Grain Council kiri chukuru nene ya Chuka University. Kwa leo hii tuko pamoja na wenzetu kutoka Chuka University hapa Chuka University ambapo tumeandaa maonyesho ya kilimo biashara Agri Business Expo, na katika haya maonyesho tuko na waonyeshaji exhibitors ambao wako hapa, makampuni ambao wanaleta vifaa tofauti vya kilimo biashara, na wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wakulima ambao wamekuja hapa, wakulima zaidi ya 800, na wamesoma mengi sana kulingana na kufuatilia mpangilio tulionao katika baraza la nafaka katika EAGC. Kuringana na utongoria bwa university no machini na nkinya mote amothe maramaturaga ndeni ya nthiguru ngima magwete kiri cukuru ino gutigira arimi na nkinya aturi bantura ino bagutetheka. Thaa Mugwanja tumeleta maarifa na hata watu ambao ni experts wanaweza kueleza mambo mbalimbali. Leo hii wazazi ama wakulima wameweza kuja wakaingia chuoni, wameona mambo ambao wasomi wametengeneza, sababu mashini kama hayo yametengenezwa yakitumia teknolojia ambazo wasomi wametafiti na wakaona kama mashini hii inahitajika, kama ni ya kunyunyizia maji, kama ni ya kukatakata pengine majani ndio pe ng'ombe, kama ni ya kukamua. Mashini zozote hapa ni matokeo ya utafiti ambao sisi kama chuo huwa tunatilia maanani sana. Mwena bobo ataramu baba bariuga arimi baingi bare na into bira bibateri gutumirwa kiri urimi kira bakwaga note abinto bibi byombaga gutumirwa. Tuliungana nao na wamekuwa wakitufanyia training ya mambo mingi za ukulima, mambo ya grain handling, mambo ya post harvest handling, na vile tunaweza kulima na tuki avoid post harvest losses. So me personally nataka kusema nimesoma sana, nimetembelea hizi stands zote, na kama mkulima haya masomo yataweza kunisaidia. Biama biarimi mwanya birekiritie na kugothomi bubuno utaramu bunene na ikiguni kinene muno kiria kariba kaunti ya Tharaka Nithi muno kiri urimi. I think kile shinda tuko nayo kwa kulima, unapata most of the farmers hawana idea venye wanafaa kutumia hii product. Sawa, product wako nayo, lakini
kama ni vipimo hawajui. Unapata kama ni chumvi venye unafaa kufind, unapata most of the farmers wanatumia vijiko instead of kutumia in terms of grams. Kiripotera Nteto cia Weru mbitagwa Martin Mugambi. Muthenya wa Nteto na njira indiku ithiro